nili education nili fan CM arpunong pidet pen api school dak KGBV school Netaji Subhash Chandra Bose a school apen non dak tea garden afan models high school kipi la long thom madim la pen along kapre kadim long sami ki vurdam la so school tomang bong pen nang tum sami nang dun krilo kadok ve thek ponong lo KGBV school sami non cheklojon trok ang bong pen tante tangpo so pen api ke nak malas silong gedo KGBV school temporary bangke adak save that ponon dolo maradak mato nantum teklong lo la pen Netaji Subhash Chandra Bose school amangke nantum teklong lo dak tame a hostel pen a school pen kikim non within November December ang bong tangpo la pen tum save po dak tame non dak ang bong la ke tea garden atum fan model school ki pipot la so skill same de ke bangji usumar sa bagan long choklem atum asomar atum pencheng lok te bok terai asomar tum antame la so school long ang dunong pola pen free of cost a school ang se la pen mopen nang tum teklong lo Netaji Subhash Chandra Bose KGBV dakado ko vi akijoy pen sade ke pon la ke tum kaching hon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma fan churuvek nanji la pen tum kaching hon Dr. Tiliram Rohang fan chiro nanji la sona school duar bagori long kipi pon apen ketek pon long non kikim pon sami tang pon po lapen school desk bench hain supply tum sami thek pon long lo non selected a school atum fan pipon lo lapen lahai supply sami ki pisa mission a desk bench theng pi gali lage tum thek long lo lahai mission a desk bench non along tin a school piponji la face wise pipon lo all Assam mane all Karbi Anglong bong along tin long LP school long sabi le labji lapen pini dak ko humri long pen thek pon long Malasi high school long arni silong keklang do na tum pen thek pon long lo piposi percentage mi medet ma pipon malake Malasi high school long bang ke isielam bang lang chitan dam lo te ningduk lam lo la lo de provincialize kalela la so school bang ke nili visit mi school an visit dam lo pini dam ya dak library hall library building ha ki pido la library building sakelang dam la pen supply materials ha nangeli do la hai TV pen chenglo kapre do sitting oda kang ni la hai fan same lang dam lo la pen mission thek pon long lo same Malasi high school la pen kahora high school la hai adlong ke thek pon long performance mimida dalam sami ningduk lo setame isi alam bangke haladak a medium malam da duko mena bangke medium ta duko karbio so maratum penangan atum ke Assamese medium kidun pen ke thek ji fan sungkrung do setame non la sini kata pulo SMC tum la pen SMDC tum je English medium convert non hala so school long penangan ke approve fan sini ready lo la hai kam so seklem lo pande pajo pen la high school same result mission a result banji la ning ke thedo la sini ako awareness afan ki ase tum han chuning ri lo pini tumi lom pen atum klembom lo sonse along tin long same la pen hodak rong asar tum pen cheng lo kapre tum fanda chuning ri lo je Malasi long bong same nang tum initiative che endu nang ji la so bang kinang sodu la hello during school long bangke la da bang teachers a problema bangke teachers chidam de pu sikipu same teachers chidam de pu alam the pen a jok nili long dak block mission coordinator ta fantami pini ni nilong sidu alang pini long school na du long same open same ni alang fan than lo kopi alam lo po alang bangke ni bangke CRCC la pen ni bahini du dak tasi ni mo ben than lo report hangot lapen sukos notice pinang po lapen las kopi tham alam thi pensi nasona klang ma even Daithor high school headmaster alo principal lo haladak same lason lo misappropriation of fund mani pini la hai pen theklong alang fan pini atumi pen suspension order pi lo pini pen alang fan suspended lo al dular mo prabjin pen itum Daithor higher secondary school a principal tame akimi itum pipon la during PS ke paro la signal ekhel PS ko along
so ma pure kha tha enedet si nile tum ratman aju dam long Kopi po ha? so ma pure kha exam enedet 6 month. Half yearly lah. La so report bang nilong nang dile lang. Jong si lo pada ni tum action en po. Ala Novoday school lang anda tangko. No bondo mane ukolab diring long. La ke non si kimpon bom la. Du shi a problema bang ke long le anatu penda isia problem lo. Alam thi bang ke la kone eco sensitive area bu masi ni tum fan nang khang we. Nang khang check titi. Kaziranga na park na pen la pu pen report bang po kada me school a hen ki kim danji angbong an ang tami nang tuma jir pu tum pen la media tum dam pa sam pen bang po du po ke padikdar po la son me se kada me itum kar biang long nat ke la hai lu ke pachali hi fan ki afan ke paprang ji fan aning hang ma wi halatum la si kada nang ke khang khidun where abang ke na tek long diringar nat ke aprang benta school la hempen chenglok development lele kilele sike onglo laki diringa sor chini pami sami nitu munthilo dr tuliram ronghang domben chingki chingwaisi je diring hawar alok tu mesen na school pinanji pusi ola ikoleva school bangke diring arada fansi panong la pente bok tera tumke la so school long dun long po Ante sir la karbeng lo angkang pilam sinar jupo la lut han bang atung pinang an dim long ke ajupo long mane chethan alason chethan pamimida pen dam dam dedi dia atung pan pini nali hin pen ko pila lai tem pan pon si product pen teachers atum a duty aprang pen ke non bang ke pedang an chidam atum chidam lo athe chidam vek nang kok atum non ke attendance ke non ke aprang ason kalilo lagana tum da chin lo non ke alang to attendance ke de a signature pen chenglok non ke kon online side lo apot si alang tum chidam vek nang ji number 1 lo number 2 bang ke nitum penang an la education reformation education quality ke bang mission 2025 pen joksi stakeholder la pen social organization an la pen rong asar tum pen chenglok kurusar tum pen chenglok kada me education afan paprang nangji pukama thapen jong na tum cherok tok dursi char judun nangji seroi pen pana joksi nona bangke penang an atuma teachers tum chidamlo chebanglo la pen inglong long angbong do tahai avi punitum pune ada bang itum fan teachers atuma fan hostel mate teachers a quarter la son avida aposin itum taka bor ilo je jongsi importante teachers quarter pira la tum fan kedam la pen dam de that bindong a report jongsi dulu ponte la tum fan so cause notice people so cause notice pen api itum reply pen pine jongsi avip la pen kone itum ningkang samse do ponte la tum fan suspension people